Vha muṱa wa muṅwali dzhenerala wa kale wa ḽihoro ḽa EFF Vho Godrich Gardee vha ri mbulungo ya ṅwana wavho Hillary i ḓo vha ya u no mugivhela fhaḽa Mbombela vunḓuni ḽa Mpumalanga. Tshitumbu tsha Hillary tsho wanala ḓakani Mbamulovha nga murahu ha musi o vha o ngalangala nga Ḽavhuṱanu ḽa vhege yo fhelaho. Vha muṱa wa ha Gardee vha ri ṅwana wavho o vhulawa lwa nḓila ya tshiṱuhu. A hu athu vha na muthu o no fariwaho u swika zwino. Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo ḽa u vhulaiwa ha ṅwana wa muṅwaleli dzhenerala wa kale wa ḽihoro ḽa EFF, zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha avho vhe vha rumela milaedza kha luṱingo thendeleki lwashu. U vhulawa ha ṅwana wa Vho Godrich Gardee a si mafhungo avhuḓi. Vhorapoḽotiki vha songo ri vha tshi lwa dzinndwa dzavho vha panga na vhana. Muya wawe u eḓele nga mulalo. Nṋe ndi vhona hezwi zwa zwo vhulawa ha ṅwana wa Vho wa Vho Gardee zwi si zwithu zwavhuḓi, a si maitele avhuḓi, ndi vhugevhenga. Milandu ya khotsi awe arali vha na milandu kha i vhiliwe kha vhone vhaṋe ya si vhiliwe kha vhana. So kha zwi vhe zwithu zwine zwa ṱhogomeliwa hezwo. Mafhungo a si avhuḓi na luthihi u vhulaiwa hoyo musidzanyana nga vhe vhaiti vhazwo vha tshi ṱavhanya vha waniwa vha livhana na mulayo vha gwevhiwa lwa vhutshilo havho hoṱhe uri i vhe ngudo na kha vhaṅwe. Vho ṱangana Makuyalwani King Ojo bva nga fha Makuya kha ḽa Fhandani. Nṋe ndi vhona uri ndi mafhungo a vhavhaho vhukuma u vhulawa ha ṅwananyana uyo. Ndi vhona uri mulayo kha u dzhie vhukando vhu vhavhaho kha muthu a no ḓo wanala a o ita hovho vhutshinyi. Ndi pfa uri ndi mafhungo a si avhuḓi na luthihi, lune mulayo kha u dzhie vhukando vhu vhavhaho. Ndi tshi ri, Heḽi fhungo ḽa u vhulawa ḽa ṅwananyana a si mafhungo avhuḓi na luthihi. Ndo sedza uri ri khou lwa na u tambudzwa ha vhana na vhafumakadzi, na vhona mufumakadzi o vhulawa nga heiḽa nḓila nahone o dovha a dzhielwa hafhu na tshelede kha akhaunthu yawe. Ndi tshi ri a si mafhungo avhuḓi na luthihi.